Siempre te posteo videos de los árboles, porque a mí me encanta la corteza de los árboles. Los árboles tienen un significado enorme para mí, porque yo lo veo a ellos como algo que se transforman, que aguantan, que soportan, que tienen una coraza fuerte. No importa el temporal que venga, ni las pruebas. Él sigue erguido, da frutos, da sombra, da calor, te cubre de la lluvia, te da muchísimos ejemplos de seguir adelante, de mantenerte erguido. La naturaleza es sabia, copia de ella y verás. Mira, él le cortaron un brazo, una pierna, lo que sea, y él siguió. Mira qué belleza. Eso es una belleza. Una belleza, mira. Se pueden hacer pinturas en base a él. Se pueden hacer combinaciones de colores. Porque tú ves, aquí hay 2 verdes y parte de un gris. Hay negro, hay blanco. Mira el blanco donde se ve ahí. Y eso no lo pintó nadie. Mira, aquí le cortaron también otra rama. Y mira qué precioso. Echas frutos. No sé si se los alcanza a ver. Pero en otro video que tengo otro árbol de este no está donde está el otro. Pero como lo vi y me encantó la corteza que tiene. Y un hermoso caracol que va subiendo por él. Míralo acá. Precioso, ¿no? Precioso. Anoche llovió mucho aquí y ellos salieron todos. No sé por qué motivo, porque la verdad que yo no sé. Aquí donde él está sembrado hay muchos hongos. ¿Ves? Muchos hongos. Esa es la naturaleza y sus diferentes etapas o ciclos, diferentes seres vivientes, como es el árbol, el hongo y el caracol que te mostré. Mira qué preciosidad. Esto es una preciosidad. Yo amo las cortezas de los árboles, porque para mí significan mucho, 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 porque a ellos no le importan las vicisitudes, ni quien le pase por el lado, ni quien comente de ellos, ni lo que le hagan. Ellos siguen erguidos, siempre, siempre, siempre. Siguen así, con esa entereza. Y ellos no tratan de cambiar, porque ellos saben cómo ellos nacieron y por qué Dios los mandó así. Porque echa unas vainas retorcidas. No sé si las alcanzas a ver. Vamos a ver si le hacemos un close-up, un zoom. Él echa esas vainas y las echa retorcidas. Él no las quiere echar derecha. Él no las quiere echar derecha, él las echa retorcidas, porque esa es su naturaleza. Y los seres humanos queremos cambiar o cambiar a otros. Pero si esa persona nació así, para ser así, no las cambies. Ámalas, quiérelas, trátalas, porque tienen que tener algo en común contigo, porque fue Dios que hizo cada uno de los seres humanos que están a tu alrededor. Y la gente quiere cambiar la naturaleza de esas personas. ¿Pero por qué? La piña no es manzana, ni la manzana es uva, ni la uva es guineo. Cada uno tiene su forma, el shape, como se diría en inglés. ¿Tú ves cómo vienen los guineos? Unos vienen retorcidos y otros vienen derechos, pero son guineos. Igual que estos seres que se llaman antrópodos, que cada uno es diferente. Cada uno es diferente. Y él no ha dicho que quiere cambiar para nada. Él es así y así se va a quedar. ¿Ok?
Gracias por ver, gracias por suscribirte, gracias por comentar, gracias por todo. Tu soporte para este canal es bien importante y trato de ponerte contenido que te pueda agradar, que te pueda, ¿cómo se dice? Dar un tips para tu vida, para la... Precioso, mira, aquí hay una piedra que a mí me encantan también. En los videos nunca se ve, pero ellas tienen un brillo, eso que se ve es brillante, pero yo no sé cómo hacerlo, que tú lo puedas apreciar, porque me gustaría que las vieras. Pues como te decía, gracias por estar aquí, gracias por suscribirte, gracias por comentar. Esto es un antrópodo. ¿Lo habías visto? Aquí Mariposa te lo presenta. Antrópodo. Me encanta la naturaleza en su máxima expresión. Y cada uno está dividido en diferentes reinos. El reino animal, el reino vegetal, el reino marino, el reino humano. Y cada uno tenemos una misión diferente en el mundo. ¿Cuál es la tuya? Bendiciones.